Hello, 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 hello. Good morning sa inyong lahat. Iya gid man kita sa Barangay Daha Norte, Banga, Aklan, sa akong tinubo binahugan nga lugar. Ay, nano gid ta at lugar ngara. Wa at pananom ra. Kato, abot ang pananom ra, maintok pa ta akon hay makaron. Ay, kiro baga nga din. Sobra gid ang pilangdag-on ning baga, repair-repair lang. Hay, paalin kita kara? Hay mapakatabana eon man kita. Haron. May murugoso iya sa libot. Haron, abi man ako kabuelogan ko ugta ngara. Ay, tao lamang. Yun. Haron libot. Ay, tikasta lang dikara, may-ada nga pagpamantaw kinyong tanan. God bless everyone.